forzado mi libro de cuentas. No tienes derecho a hacer tal cosa. ¿Cree que lo que está mal es que le hayan descubierto, no es así? Creo que está mal que una esposa espíe a su marido. No le he espiado. No supe de la existencia de esa mujer hasta hace media hora. Alguien que se compadeció de mí tuvo la amabilidad de contarme lo que todo Londres ya sabe. Sus visitas diarias a Curzon Street, su loco encaprichamiento, las monstruosas sumas de dinero que derrocha en esa mujer infame. Margaret, no hables así de la señora Erlinne, no sabes lo injusta que está siendo. Es usted muy celoso del honor de la señora Erlinne. Ojalá hubiera sido igual de celoso del mío. Tu honor está intacto, Margaret. No pensarás ni por un momento que... Pienso que